الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. فيا أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, хирияб жамагӀат, жакъасеб вагӀзаялда нилъее бицине бокьун буго цӀакъ кӀвар бугеб дарс, ва гьебги жиб нилъеца тӀаса-маса гьабун танани, гьелдалъун нилъ кӀарчанлъани, гьеб гӀадамазда гьоркьоб фитна, балагь гӀамлъулеб, гьебги ккола амру бил магӀруфи ва нагьи гӀанил мункари. Ай, лъикӀалдалъун амру гьаби ва гьединго квешалдаса гьукъи. Ва гьелда нилъ сунцаха гьусизе гьарулел ругел, нилъ гьелда гьусизе гьарулел руго Къуръаналъги хӀадисалъги. ТӀадегӀан Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون». ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго: «Нужеда гьоркьора рукӀайила къукъаби, лъикӀалдалъун амруги гьабулел, лъикӀалда гьесулел, وينهون عن المنكر, квешалдасаги гьукъулел, وأولئك هم المفلحون», абулеб ТӀадегӀан Аллагьас, гьел къукъаби, гьединал гьел къукъаби ругила гьеб дуниялалъулги ахираталъулги давлаби жидее щварал. Ва гьединго ТӀадегӀан Аллагьас абулеб буго: «كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر». ТӀадегӀан Аллагьас нилъер уммат беццулаго, гьеб лъикӀаб уммат бугин абулаго, цоги умматаздаса гьоркьоб жал рищарал, гьезие сифат кьолеб буго: «تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر». Ай, лъикӀалда гьел сифат кьолеб буго гьезие, лъикӀалдалъун жидеца амру гьабулел ва квешиялдаса жидеца гьукъулел. Ва гьединго нилъеца рехсела цӀакъ кӀвар бугеб хӀадис, гьебги хӀадис ккола имам Нававияс жиндирго «АрбагӀун» абураб тӀехьалда рищун хъварал хӀадисазда гьоркьоб. Нилъер аварагас, гӀалайгьиссалам, абулеб буго Муслимица бицараб хӀадисалда: «من رأى منكم منكرا فليغيره بيده». Гьаб цӀакъ гӀемер нилъеца рехсолеб хӀадисги ккола. Нилъер аварагас, гӀалайгьиссалам, абулеб буго: «Щив чи вугониги нужеда мункараб жо, ай, хӀарам гьабулеб букӀа, ялъуни тӀадаб фаризаяб жо толеб букӀа бихьанани, нужеца гьеб хисабейила нужер ккоралдалъун. فإن لم يستطع فبلسانه», нужеда гьеб ккоралдалъун кӀолеб гьечӀони, нужеца гьеб хисизабейила нужерго мацӀалдалъун. Ай, гьеб кӀойиги кӀой кӀунгутӀиги гьеб сундалъун боцунеб, гьеб боцуна, масалалъе, нилъеца ккоралъа гьеб гьукъулеб бугони, нилъее зулмуги щолеб бугони, нилъее къаркъалалъе зарал щолеб бугони, нилъер боцӀи-малалъе зарал щолеб бугони, гьелдаса хадур нилъ руссуна ккоралдасан мацӀалъа гьукъиялда. Гьелдасаги хадуб нилъер аварагас, гӀалайгьиссалам, абулеб буго: «فإن لم يستطع فبقلبه». Гьединги гьеб мацӀалъи нужеда кӀолеб гьечӀони гьеб хӀарам жо гьукъизе, нужеца гьеб ракӀалдалъун загьир гьабейила, рекӀелъан разилъугейила гьелда. Ай, гьеб рекӀелъан разилъунгутӀи гьебги ккола фарзул гӀайн. Ав щияв чиясда тӀалъула нилъеда аскӀоба мунагь гьабулеб бугони, гъибат, бугьтан букӀа гӀадаб, гьеб нилъеда ккоралъаги мацӀалъаги гьеб гьукъизе кӀолеб гьечӀони, ракӀалъаги гьелда разилъичӀого рукӀин. «وذلك أضعف الإيمان», абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалам, гьебги гьеб ракӀалъ разилъунгутӀи, гьеб бугила бищун иманалъул ахирисеб, гьеб ахирисеб гӀурхъи бугила иманалъул. Гьелдаса хадуб иманалъул тӀокӀ гӀурхъи ин абулеб магӀнаги ккола гьелъул. ГӀалимзабаца гьанчи гьеб амру бил магӀруфалъе, ай, лъикӀалде амру гьабиялъеги, квешалдаса гьукъиялъеги нилъее рехсон руго низам, гьелъул порядок. Кин къайдалъ гьабулеб, щайгурелъул щивав чияс гӀадамал ритӀизарулел ругониги, хӀарамалдаса гьукъулел ругони, дуниялда фасалъи ккезе бегьула, балагьал гӀамлъизе бегьула. Гьеб нилъеца гьукъулеб жо, нилъеда лъазе ккола гьеб хӀарамищ, гьеб карагьатищ. Ялъуни гьеб гӀалимзабазул хилаф гьоркьоб бугеб масъалайищ гьеб. Гьеб хӀарамаб жо батани нилъеда гьоркьоб гьабулеб, ялъуни фаризаяб жо нилъеда цебе толеб батани, нилъеда фарзул кифаят абула, ай кинабго гӀаламалда тӀалъула гьеб гьукъизе. Цо чияс гьезул гьеб хӀарамаб жо гьукъани, цохӀо чияс гьукъаниги гьеб киналго гӀадамалги гьеб мунагьалдаса хвасарлъула. Ва амма цохӀо нилъеда лъалеб бугони цо гьабулеб мунагь, гьеб ккола фарзул гӀайн нилъее гьеб гьукъизе. Ай, цохӀо нилъеда тӀалъула гьеб мунагь, нилъеда кӀолеб бугони гьеб мунагьги гьукъизе, гьеб фаризаяб жо толеб бугони, гьеб фаризаяб жо гьелдаги амру гьабизе гьеб гьабейилан. Ва гьединго гьеб нилъеца инкар гьабулеб мунагь, гьеб букӀин ккола загьираб. Нилъер ракӀалда ккун бугинги абун, цояс мунагь гьабулеб батилин абун гьединан, нилъеца бусурбабазул гӀайибазда хадур лъун, гьеб хӀалалъе шпионлъи гьабизе бегьуларо, гьеб мунагь букӀин ккола загьираб. ТӀадегӀан Аллагьасги абулеб буго Къуръаналда: «Ва ла тажассасу», нужеца нужеда гъорлъа шпионлъи гьабугейила, нужерго цоцазул гӀайибалги ралагьун. Ва гьединго нилъер аварагас, гӀалайгьиссалам, абулеб буго гьеб шпионство гьабиялъул вакътлъан, цоцазул гӀайибал ралагьиялъул вакътлъан, я иман лъурал гӀадамал, жедер мацӀалда иман лъурал гӀадамал ва жедер рекӀелъа иман тӀинкӀичӀел, нужеца бусурбабазе зарал гьабугейила, гьезул гӀайибал ралагьун. ХӀакълъунго ТӀадегӀан Аллагьасда гьев бусурманчиясул гӀайибал ралагьарав чиясул гӀайибал загьирги гьарулила, ва Аллагьасда гӀайиб загьир гьабурав чи, гьев жиндирго рукъалъул бищун ахирисеб гьеб комнаталда жанив вахчаниги, гьеб Аллагьас гьев гӀодовгӀанги гьавулила. Ва амма гьеб мунагь загьираб бугони, ай, нилъедаса цоязул рокъоса къватӀиб рагӀулеб бугони, гӀаракъи гьекъолеб букӀин, ахӀи-хӀур букӀа, гьеб хӀарамал алатал хӀалтӀизари букӀа, нилъеда гьеб кӀолеб бугони, тӀалъула гьенирги ун гьеб чӀезе гьабизе. Ва гьединго нилъеда лъалеб гьечӀони, загьираб мунагь гьечӀони, ва амма нилъеда кӀиго гӀадилав чиясда, жедеда божи бугев кӀиго гӀадилав чиясда нилъеда бицунеб бугони, цо пуланаб бакӀалъа мунагь гьабулеб бугин, нилъги гьенир гьеб мунагьги букӀин кколаха хӀарамаб, мисалалъе, чи чӀвай гӀадаб, бикъи гӀадаб, зина гӀадаб, гьеб мунагь нилъеда цо хасаб бакӀалъ гьабулеб букӀин бицанани, нилъ гьениб абулеб буго, нуцӀа бекунцин гьенирги ун, гьеб гьукъизе тӀалъулила нилъеда. Ва нилъеда кӀолеб гьечӀони, цо кумекалъе чиги тӀалаб гьавун, гьеб хӀалалъа гьеб мунагьалда дандечӀей гьабизе кколила. Ва амма хӀарам иш гьабулеб гьечӀони, ай, карагьатал жал гьарулел ругони, гьелъие нилъеда тӀалъуларо гьениб амру гьабизе, лъикӀалдалъун амруги гьабун, кошалдаса гьеб бакӀалъа гьукъизе нилъеда тӀалъуларо, ва абулугоха, гьениб бугила нилъее мандуб абураб, ай, жиндисан ажруги щолеб, лъикӀаб бугилаха гьеб бакӀалъа нилъее гьукъизе. Ва гьединго гӀалимзабазул хилаф бугел масъалал, ва гьединго имамзабазул жедедла хилаф бугел масъалал, гьенибаги нилъее гӀавамазе бакӀ гьечӀо, гьеб буго гӀалимзабазул бакӀ, жеда гьелъул рахъалъан лъай бугел. Ва амма гьаб насихӀат, гьаб кинан мацӀалъ гьабулеб насихӀат, кинан гьабулеб гьикъанани, гьеб тӀоцебе нилъеца гьабула мацӀалдалъун гьабулеб насихӀат, тамахаб рагӀи бицун, Аллагьасул гӀазабал ракӀалде щвезе гьарун, Аллагь ракӀалде щвезе гьавун, гьеб хӀалалъа гьабула гьеб насихӀат. Ва амма гьеб мацӀалъул гьеб тамахаб каламги гьеб кидагоги хӀалтӀуларо, мисалалъе, нилъеда вихьулгони, нилъеда цеве, нилъерго вас гьитӀинасан нахъа нилъеца лъикӀаб бицун амруги гьабулеб бугони, ва нилъеда рагӀунеб буго, 12, 13 сон баралса гьесда хӀарамабщинаб жо гьабулеб букӀин, ай, вредный привычкабазда жив ругьунлъун вукӀин, гьениба тамахлъи гьениб хӀалтӀуларо, гьениб уже тазиралда вуссине ккола. Ва гьединго нилъеда аварагас, гӀалайгьиссалам, амру гьабулеб бугелъул 7 сон баралдаса гьеб лъимаде амру гьабизе как базе ва 10 сон баралса гьезда кьабизецин, нилъ гӀемерисел нилъер умумуца жедерго лъимал ракӀ бухӀиялдалъун гьел жедерго мекъасеб гьересияб рокьи загьир гьабун гьел толел руго, какде рахъин гьаричӀого, масалалъе, рогьалил какде рахъин гьаричӀого, гьебги рокьи кколаро, гьеб буго гьересияб рокьи. Унго-унго жиндирго лъимал бокьулев чияса гьесул ургъел гьабизе ккола ахираталъул, ахираталда гьесул букӀин бугелъул. Ва гьединго гьеб насихӀат гьабун вачӀарав чиги гьев цӀакъ захӀмалъулеб буго нилъее, гьеб насихӀат гьабун вачӀани, масалалъе, нилъер лъимер гьад-гьадинаб хӀарамаб жо гьабулеб бугин берцинан абун насихӀат гьабун нилъехъе чи вачӀани, нилъеда гьагъ вачӀарав чи рихунев вуго. Ва батӀи-батӀиял гӀузраби рачун кӀалъалел руго, нилъерго васасде щибниги иш хъвазе течӀого, гьелда сверухъ ругелщин чагӀаде рехулел руго гьел гӀузраби. Нилъеда кинада ккола нилъерго вацал, диналъул вацал, нилъерго рокъосел, гьел лъикӀал ругин, гьел вализаби ругин, ва амма гӀадамил лъимал гьел киналго мунагь-хатӀа кколеб бугелъул, гьеб хадув 30-40 сон бадал гьев гьесул балагьги гӀамлъидал, гьеб мехалъ бетӀер ккун рукӀунел руго, щайин гъоб жиндир заманалъ жинца гъосие гӀадлу гьабичӀебилан. Ва гьединго гьаб нилъер заманалъул балагьлъун кколеб буго чияр гӀайибал къватӀир чӀвазари. Инсан цӀакъ кӀвар бахъулеб буго, цо жиндисго пасалъи гьабулеб гӀадинан, диналъул вацазул, яцазул гӀайибал къватӀир чӀван, гьеб гӀагар божарад гьоркьоб бицун, гьеб тӀубитӀизабизе ва гьесда гьеб кколеб буго жинцаго лъикӀаб иш гьабулеб бугилан, гьеб каламалда гьоркьоб гьуинлъиги батулеб буго гьесда. Ва амма гьесда лъалеб гьечӀо, щивав инсан, гьев гӀадамил лъимер мунагь кколев вукӀин ва гьединго жиндир рокъосеса жинцагоги мунагь гьабизе бегьулеблъи, гьебго хӀалалъа гӀадамаца гьеб машгьур гьабун тӀубитӀизабизе бегьуллъи. Гьаб нилъеца абулеб буго гьелъул гьеб чияр гӀайибал машгьурлъиялъул, къабихӀлъиялъул хӀадис-аят бицинчӀого. Нилъеда исламалъа, нилъер диналъа тӀад гьабулеб буго цоцазул гӀайибал рахчи. Нилъер аварагас, гӀалайгьиссалам, абулеб буго, жиндир лагъаса цоги лагъасул гӀайибал рахчани, жиндицаги гьесул гӀайибал рахчилила гьаб дуниялалдаги ахирис къиямас къоялъги. Киса щолеб, диналъул вацал, нилъее гьеб, нилъер гӀайибал гӀемерги рукӀунлъул гьеб, нилъер гӀайибал рахчи гьеб киса щолеб жо нилъее, амма ТӀадегӀан Аллагьас абулеб бугоха, нилъер гӀайибал рахчилила нилъеца диналъул вацасул гӀайибал рахчанани. Ва гьединго гьаб мунагь, гьаб гӀадамазул гӀайибал загьир гьариялъул къабихӀлъиялъул рахъалъан ТӀадегӀан Аллагьасги абулеб буго, Сурату Ан-Нур абурал суралда гьелъул магӀнаги буго, хӀакълъунго щив чи вугониги жинди бокьулеб бусурманчиясул гӀайибал, гьесул хатӀаал загьирлъизе, гьесие бугила ТӀадегӀан Аллагьас хӀадурун цӀакъ кьварараб гӀазаб гьаб дуниялалдаги ахирис къиямас къоялъаги. Унго-унго бусурман муъминав чиясе киданиги бокьуларо диналъул вацазул, яцазул гӀайибал загьир гьаризе, гьезул къабихӀ, гьеб цӀакъ къабихӀаб гӀамаллъун ккола. Нилъеца бусурманчиясул гӀайибал рахчиялдалъун нилъеца гьесие кумек гьабулеб буго гьев тавбуялде гӀагарлъизе. Ва амма нилъеца гьесул гьел мунагьал загьир гьарулел ругони, нилъеца шайтӀаналъе кумек гьабулеб буго, шайтӀаналъ гьесда васвасги гьабулеб буго, дур тӀокӀасеб хозесеб жо дуйги гьечӀин, гьеб мунагьалдаги даимлъулев вуго гьев. Мунагь гьабулев вукӀарав чи, гьеб хӀалалъа нилъги гӀахьаллъулев вуго гьес гьабулеб мунагьалда. Ва гьеб нилъеца абуна, муъминчиясул мунагь загьир гьабун, гьеб нилъ кколила шайтӀаналъул кумекчагӀилъун, ва амма гьеб нилъеца гьеб мунагь бахчун, гьеб хӀалалъ нилъ кколила ТӀадегӀан Аллагьасул мутӀигӀал лагъзаллъун. Гьеб мунагь загьир гьабиялъул рахъалъан имам ШафигӀасги абулеб буго: «Ман вагӀаза ахагьу сирран», щив чи вугони жинца жиндир диналъул вацазе, яцазе гъоркьан гӀадан гьечӀеб бакӀалъ берцинан вагӀза гьабурав чи, «факъад насахӀагьу ва занагьу», гьев вугила гьесие насихӀат гьабурав чиги, гьесул хӀурмат гьабун гьев кӀодо гьавурав чиги. «Ва ман вагӀазагьу гӀаланиятан», щив чи вугониги гӀадамазда гьоркьоб гьесда вагӀза гьабун, гьесие гьесул хатӀа битӀизабуни, «факъад фадахӀагьу ва шанагьу», гьеб жоялда насихӀатин абуларила, гьелда абулила гьев чи суриз гьави ва гьединго гьев гӀодовгӀанави. Нилъедаги бихьулаха, диналъул вацал, гьаб машкӀидал ругониги, нилъер гӀайибал камун рукӀунарелъул, нилъеца цо рахъалъ цо уголасан цоги угол щвезегӀан гӀайиб киназдаго рагӀинадухъ хисизабулеб бугони, нилъеда лъазе ккола гьеб жо насихӀат гуреблъи, гьеб жо буго чи гӀодовгӀанави. ЛъикӀлъи бокьарав чияса, чи хисизе бокьарав чияса отдельно чи гьечӀеб бакӀалъги ун гьабула насихӀат. Гьанчи балагьараб мехалда цояде кквезе бегьула гьаб щибизин амру бил магӀруфи, ай лъикӀалдехун гьеси ва нагьи гӀанил мункари, квешалдаса гьукъи, гьеб щибизе гьабизе кколин, гьеб цӀакъ захӀмат жо бугин, лъиениги бокьулги гьечӀин гьеб жидего насихӀат гьабизе. Ва гьедин ракӀалде ккараб суалалъе жавабги буго аварагасул, гӀалайгьиссалам, хӀадисал. Нилъер аварагас, гӀалайгьиссалам, абулеб буго Абу Давудица бицараб хӀадисалда: «Ма мин къавмин гӀамилу бил магӀаси», щибниги гьечӀила цогӀаги къавм, гьезда гьоркьоб гӀасилъиги гьабурал, «ва фигьим ман якъдиру ан юнкира гӀалайгьим», ва гьеб гӀасилъи гьабурал чагӀазда гьоркьор ругила, гьеб гӀасилъи хисизабизе кӀолел чагӀи, «фалам яфгӀал», ва гьеб гьезда гӀасилъиялда дандчӀвайги гьабичӀел, «илла юшику ан ягӀуммагьумуллагьу бигӀазабин мин гӀиндигьи». ТӀадегӀан Аллагьаса гьел мунагьалъе инкар гьабичӀел чагӀи, гьел мунагь гьабуразда цадахъ гӀахьал гьарулила ТӀадегӀан Аллагьас жиндирго гӀазабалъулъ. Ва гьединго нилъер аварагас цоги хӀадисалда абулеб буго, нилъеца лъикӀалде амру гьабуни ва квешалдаса гьукъани, нилъеда цебе лъикӀалда мунагь гьабулеб бугони, лъикӀалдаса амруги гьабулеб гьечӀони, квешалдаса гьукъулеги гьечӀони, гьеб гӀазабалъула нилъги гӀахьаллъулила. Гьаниб бачӀун бегьула цоги суал, щайила цо кӀиго-лъабго чиясда или цо къавмалъ гьабураб мунагьалъе гӀоло киналго гьеб гӀазабалъулъа гӀамлъулел, щайила гьеб цогиязеги щолеб? Гьединаб жо ракӀалде ккарасе буго хадусеб къиса. ТӀадегӀан Аллагьасде Муса гӀалайгьиссаламас гьикъидал, щайила цо чиясе гӀоло гӀемераб къавм гьалаг гьабулебин гьикъидал, ТӀадегӀан Аллагьаса вахӀю гьабун рещтӀунеб буго нилъер, вахӀю гьабун рещтӀунеб буго Муса гӀалайгьиссаламасда, дуцайила цӀунцӀрабазул рукъалда тӀад хӀетӀе чӀейила, ва гьеб хӀалалъа Аллагьасул амралдаги хадурлъун Муса гӀалайгьиссаламаса тӀаде чӀолеб буго цӀунцӀрабазул рукъалде тӀаде хӀетӀе. Ва гьеб хӀалалъа гьеб хӀетӀеги бацун, цо цӀунцӀралъа хӀанчӀулеб буго Муса гӀалайгьиссаламасда. Цинги гьеб унтиялъа Муса гӀалайгьиссаламасда кьабулеб буго гӀемерисел цӀунцӀрабазде ва гӀемер цӀунцӀраби хозе гьарулел руго. Цинги гьелдасаги хадуб ТӀадегӀан Аллагьас вахӀю гьабун абулеб буго Муса гӀалайгьиссаламасда, бихьулебищила, гьедин цо цӀунцӀралъе гӀоло дуца гӀемер чӀванила, гьединго жинцаги жиндирго лагъзазе гӀазаб гьабулила цо чиясе гӀоло, гьеб гӀазаб, мунагь гьабулев цо чиясе гӀоло, гьесда цогиязеги гӀахьал гьабулила гьеб гӀазаб, гьез инкар гьабичӀони. ТӀадегӀан Аллагьаса цӀуниги, диналъул вацал, нилъ гьесул гӀазабалдаса ва нилъее тавфикъги, къуватги, хӀалги, иманги кьеги лъикӀалдалъун амру гьабизе ва квешалдаса гьукъизе. Ва гьединго лъазабиги букӀана жакъа, маркӀачӀу какдаса хадуба, мунагьал чурав Каримуллагьил вас Хизрил зикру буго. Гьенир рачӀа, гӀакал лъебизе. Субботалъ буго Каримуллагьил вас Хизрил зикру, жакъа маркӀачӀус хадуб буго Муцалханил вас Мирзакъадил зикру. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.